Sunod para iti nag-request iti sunata nga arak para kanyan da ito kat sabi ko mata hanggang maglimlimas at damo ti solusyon na kita nga problema kag umatang ka iti tali. Ay, nagkarkara pa po ba na? Tapno nga mabarto ko yun. Makuksatan pa ako. Sika. Naulpi adawin isimbang bay kanya sikatay nagaw nang enya dayu dito'y denna nabayag apanawen nga nagibtura dalinduken saen ti sinagabag baya kaawan mo awan patek day ito'y biyag binubos ko't oras sa naglandas iti arak barbareng ko na asikat malipatak yam nu naglabesen si kamanen tayawagan nakasang biyak ko tinted mo akalak amak tagus kwen paen nga uray nu pagkatayan di mo pinanunod ti imbubus ko nga ayat nilaksid nagdita puso ang microphone mo buksa-buksa itanem nag-akas nilipan kadagiti so amanan nga nakadatangan ititiket me ay agyaman kami nga pala kayo ito na impusuan talaga yung matita na magatang titikat na gumatang kayo na abo mga asi ayan Para makatulong kayo iti pa nagpatatar abo parang ilagpas iti Our Lady of Lourdes Chapel sa San Sebastian Ramon Isabela kaawan mo, awan patek daytoy biyag binubus ko't oras sa naglemes iti araw barbareng ko na asikatay malipatak gemdu naglabesen si kamanen tay awagan nakasambyak ko tinten mo akalak amak tagus wen payen nga uray nu pagkatayan di mo pinanunod ti imbubus ko nga ayat nilaksid nagdita puso itanem dag-akas nilipan di mo pinanunod di imbubus ko nga ayat nilaksid nagdita puso itanem dag-akas nilipan Aha, 12 apong minutos sagbay iti alauna iti malam kat mandarimang kaya po katulungan iti programa nga napuawan at kami manan taulit-ulit tentang ipagkadayta.
Kat dagiti tumpay nga pangablao dito ay kuna na naimbagal daw yung manong June in ating JM manong kablao yung man ti pamilyak dita Philippines family antalan ken predikala kasamot amin nga gagayam ko dito Hong Kong anang nang runok marek nga Evangeline Gamalog agyaman ak manong pa-request man tay kantayo nga uban-ubanan thanks manong and ating JM ating June ate man nagpintas nga kanta ni Balong kung mga Victoria. Kung naman ni Manang Marieta. Okay, isaga naman ba dito? Victoria dito. Nga, dito. Damdama dito. Ipaay ko man. Dito kantang 7 inches. Ken tay gayem ko nga Minda Foronda. Ijay lalo kagayan. Agyaman nagti adu. Kaaruba ko na nikabsat nga martilyo. Iti, anaman nga lugar tayo nikabsat martilyon. Martilyo na kanti naganag peso? Hammer, iti English. Pati Like, amo to, iti tinakan na nga dito eh. What's okay, his real name or her? Talaga mo, at practice yung daging listen. Ay, wala ka danda In preparation of the FTD's first acquaintance party apo nga maangay into no March 30. Dapat i-tour na ba si Deta mapangpalayan ng DJ Aurora sa Dagsubliti for a show. Dagiti apo mauwagan dagiti OFWs nga kahit na makilangan-langan kadagiti kakaaruba tayo sa Jebalasio tao. Umay tanto apo bakasyon adaga po Hawaii, adaga po Canada, adaga po Japan, Chicago, Illinois. Data Pavel? Yes. For the first time apo nga agkikitan to dagita stakeholders ti for the do kasta apo ka importante ti inted na nga kasta ka ano tawag yan kadagson iti kadagson kabigat so kabigat kadagson importansya apo nga impaida iti for the duo umay ta pa iti Pilipinas just to have an acquaintance. To LC Bergonia of Hong Kong, thank you very much for listening. Kad ko na naman ni bayaw nga Joseph dahita man bayaw pagyamanan mi unay Mars Cafe kano tinagan na dati pwesto da isuda kano nga kukumare da ading Rhea kay ay ni kumare Rhea ay so wala nga Mars Mars may kagkapi dito hindi ko Mars Rhea Mars planet ba jay? Mars kung na day ko dita Mars no ngay ano nga matlaw nga Mars suod jay balay mo uy di balay ko kat Mars ko dito tagay Marsuod mo Marsuod hangarot para kini Manang Marieta na minsan lang ag-request dito so pagpigyantan Manang Marieta we love you so much and we miss your company para kanyam Napanap, nagpasyar, ejay downtown at nasabat ko abalasang kinit dayak itikan nigit imbisem nakasamsampi Victoria kinagantu kinunana padasa man na inaram ko ni Victoria iti nga bayan kasakalit na lupay kasta tibanag na inanusak ambaw kapiman balaw ket dimteng ti aldaw napalaos iti raksak ni Victoria inaklonan to'y ayat ko when naganas tunggal aldaw nga aglabas tunggal adda ni Victoria iti denak ngem malas ti amin na malas inangaunak ni gasa iti dimteng ti may sa pasama ikinapanag nagpasyar ijay balayda ni tatang na tiinak nakasarita alparok pasensyakan baawanin ni Victorian entara tay
timpla ka ti kape man baraw ka. Kasta. Nasakit, tinakempo'y tinapasama. Ket napanak, naginom iti arak. Tigasat ko sinang sangitak, taawanen tiliw-liwak ni Victoria. Ket awanen iti denak. Naglabas ti aldaw bulan kentawen, nadamag ko ni Victoria simang peten. Dagos ko sinarungkaran, may liwak unay kenkwanan. Nge madamit ti ubing akadwanan. Ket ito tinapatenggaan da ito'y kanta. Ti istorya may panggip kenayat. Tanag sublin ti liwliwak ni Victoria Sinobliana. Nubitin ka doble ang madenggen da ito'y kanta. Nubitin ka doble ang madenggen da ito'y kanta. Aha, dengar tapo ti may isang sonata na puluan na Victoria. Yan, para katigitiso amin nga dumdung kadata. Ustulaon ay ti panagsangpot na ni. Ni bakit ko adit yun. Dik amo na niya tinakapasula man tapan man na sukunan nun. Hala ka. Good afternoon ka, matay dayaw nga agtagi palay ko kat amok nga hangkamot apan parlor siguro tot ha. Ano niya man daramitong dito sa Santiago. Hindi tagat tirigan na makasurusuro ang maneho ti babae tatil adang nga papapanan ano daduman. So kasi kapalong iti asawaam datihan na mo ag maneho. Uy. Datilan dati. Matortorong na. Tatagal. Just kidding, my lovely wife. Kat bagbagay mo dita kulor ti buhok mo tata. Apo tinuminggo mo ang pakulay ti buhok ni Bakakun. Oy. On. Actually tatalaan nga nagpakulay in her entire life. Iti dagas na dinuminggo mo ang pagpakulor. Uy. Sa bali man ng kulor na damdama dito. Sobrang nabiga, green to man ang ti buhok. Tata kaidadan tsaka agpakulayan. Sa bagay, bimos nag iti lang nga na linawag. Yeah. At tumawag pag isang batang man. Nga rod, danda ni Apo ag break iti 4 decade duwaw kat mangtad kami pa iti may isang nga sonata. Ha? Kat iti nga sonata papugtuan mi Apo. Ayan.